Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali teman-teman. Di video kali ini kita akan mencoba tes red excavator remote control zigong ya. Ini remote-nya dan itu excavatornya. Bro, fokusnya bro. Nah, itu untuk excavatornya. Nanti kita akan tes red. Tapi sebelumnya kita menggunakan perlengkapan K3 kesehatan dan keselamatan kerja. Check this out. Oke, untuk keamanan marilah kita pergunakan perlengkapan K3 kesehatan dan keselamatan kerja. Tara, ada helm, ada eyeglass atau kacamata. Kita coba untuk berjalan maju. Oke, saya hilangkan dulu remote-nya.
salam muter dulu. Yeay, kita muter. Sampai ketemu lagi, kita akan tes rate. Selanjutnya kita akan tes rate-nya. Tunggu video-video berikutnya. Terima kasih. Dadah.